Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Khawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Desde el municipio de Presto, departamento de Chuquisaca, lugar donde se respira historia ancestral, tierra que guarda la memoria de los pueblos originarios, vive una tradición que se expresa a través del arte textil. Les invitamos a conocer a un sabio de esta herencia cultural, un artesano yampara que inspira identidad, amor por su cultura. A través de los hilos y agujas borda ropa típica cultural que refleja identidad, símbolo y el alma de cada comunidad de Hernando Vela Velázquez. Kay rupasta noqa ruwani kay casi kajana kinsa wataña kashan kaypi trabajasqay artesanía no ve? Chay artesaniapi pero entris kajtin ruwanchis mana entris kajtin ma ruwanchischu imata entris kajtinqa ya ruwanchis tukuy imata paciencia cuestan kaypiqa hina trabajanapaj no ve? Ñoqa kaypi Ruwani kay rupasta kay Presto municipiopi ya pikuna munanku kay rupasta rantirikuyta mayqellanpis ofrecemuchunku ya chamuchunku y parlarikusaqku chimparimuchunku kay Presto municipiopi kashan Waturimuchunku mayqellanpis may karumantapis mana karumantapis maymantapis chimparimuchunku tapurikuspa kay mercadollaman jamuchunku chaypi yachanku risiwanku paykuna entregarimunqanku kayman. Mayk'a watastaña ruwanki kay? Kaypi ruwani casi iskay wata junt'allaraj kashan. Ya, pitaq yachachisurqa don Edmundo? Ah, mana ni pi, noqa de repente ideamanta noqa umayman urqhukuspa mana ni pi noqa maestroy kanchu. Kaypiqa ni mayqen ni pi mana kanchu. Noqa mismo umaymanta urqhukuspa noqalla kaytaqa ruwani. Cada puntada que da es una historia, un canto a sus raíces y una forma de mantener viva la tradición que perdura generaciones. Ah, kayta noqa ruwani. Ya, chanta astawan. Chaymanta kay borrado igual noqallata. Ah, de carnaval. Carnaval. Ajá. Ya, chanta chay ujkunas mayqenkunastawan Chaymanta kay kujia. Ya. Igual. Chaymanta kay warmipa takinankupa igual carnavalpi noqallata. Ya, chanta. Chaymanta kay churarikunapa cancel carnaval. Ya, y chay q'omer. Ajá, chaymanta kay chaymanta surimiya igual noqallata. Ya, chay. Ah, chaymanta fiesta de cultura la fiesta de igual noqallata. Igual sombrero y todo tiyan kaypi kallantaq. Intiuk qan ruwanki. Ajá. Ya. Ima tiempopi tukuchanki? Tal vez pichus munanman jamuyta ruwachikuyta ima tiempopi Kayqa mana ratituchu kay ruwakun, llanumanta ruwakun. Jamunanku tiyan ruwachikuyman nispa completotaqa uj completoqa casichá ruwakushanman uj wata jinapi, parte wata, kura wata jinapipuni, pero ashkhita ruwakun, ashkhita, mana uj iskitallachu. Ah, ashkhita ruwakun. Chantaqa munankuman uj diez personasta jinaqa casi watapi ruwakunman chayqa. Ah, watapi ajina jamunanku tiyan ruwachikispa ashkhitata ruwachikiman uj diez personasta jinaqa ajina tiempituwan tapukamunanku tiyan paykuna mana sirikitapiqa. Ya, chay monterata chay ari chay imaswan ruwanki? Imas yaykun chayman? Kayqa waka qara. Waka qara. Imitastawan yaykun chayman? Chaymanqa yaykun tukuy imita ricaru yaykun. Ya. Kay rikushanki no ves? Tukuy imita ricaru kashan no ves? Kaykunita chay kay situs. Kay tela. Ari, tela i. Ah, tela kaykunaqa. Chaytari chay k'anchamun chay. Kaykuna? Ari, ari. Kaykunaqa nas puro Ricardo entiendekun kayqa. Ah, ya, ya, ya. Ah, Ricardo entiendekun mostacillas, antejilas, todo. Ma kaykuna kaypi kanchu. Kaytaqa apamuni La Pazmanta. Ma kaypi kanchu. Kaypi ma wentikun, ma kanchu kaypiqa. La Pazman, La Paz. Ajá, La Pazmanpuni rini, chayman apakamuni. Ya. Ah. Tanta kay antejilas imas kay Tarabucollapi kan, kay ukkunaqa ma ma kanchu kaypiqa. Ah, ah, ma kanchu kaypiqa, ma tarinkichu kaypi chaytaqa. Ya. Ajá. Kay uj kay ima sutikun? Maypita? Cujia, Cujia. Kay Cujia. Ah, Cujia. Chayqa ima tiempopi tukuchakun? Chayqa tukukun kinsa semanapi ancha gusto. Ah, uj ritulla, uj cujitalla hina lluqsin. Ashkha cuestan paypata, ashkha pacienciapaq kayqa. Ashkha pacienciapaq. Ajá, ashkha pacienciapaq. Tawan invitarikuna kachun, piskunachu uyarimushanku kay a través de Radio Chaski, chanta waj páginas de YouTube. Hamuchunku kay municipio Prestoman, mask'achunku don Edmundo Vela Velázquez, ¿sí? Ajá. A ver, invitarikamuy a don Edmundo. Ya, ya, ya. Kayman, a veces icha munanku maylawmanta kay kaypiqa ñapis sasalparishankuña. Ah, kay iskay wata hunt'apiqa ñapis wakin rantirikunkuña, ancha mayllaña karishanku. Kunan may kay waj lado ima nacionistas imapis wakinqa entraraspas munanku no ve. Ah, chaypaqqa hamunchunku tapurikuchunku chamullanqanku paykuna. Chay suti suti kashan no ve. Chamullanqanku pay may ladomantapis hamullachunku may ladomantapis hamullachunku tapukuspaqa chamullanqanku. Ah, Ya. Chamullanqanku tapukuspa nuqaqa obedecillasaq nuqaqa may imaynata munanku imayna Morelosta munanku ruwapullani nuqaqa. Kaypiqa usanku puro carnaval cura. Ya. Carnaval cura. Kay fiesta cosataqa mana ancha narinkuchu ch'inyapun mana ancha paykuna narinkuñachu hinaspa jovenespas mana ancha chayman ancha ruwarikunkuchu. Carnaval cosatari letakunkupas imanankupis astawan chaypi paykuna interesnin kapun. Aunque ma inyuchu kanku pero hina mositos letakunku rantikunku sumaqta. Ajá, rantikun astawan aficiones kanku chaypaq carnavalespa. Ajá, astawan aficiones kanku. Ya, imaynpi tusumunku chayta kaypi, Tarabucopi? Ah, nuqapas rini, hasta Sucre rini, Tarabuco rini, maymanpas rillanipuni nuqapas, rini. Ah. Kay tusum. Ajá, rini. Hina pusawanku grupos rinku, kaymantapas grupos rinku. 40, 50 rinku. Tusumuq. Ajá, tusumuq. Rinku, kay Peralwan rini, Tomoricoswanpas rini. Haku niwaqtin mana mana ninichu ya, kanchu rico. Chay alcaldía pusawayku. Ariya. Ajá, chay pusawayku rico. Don Edmundo Vela, una historia donde se descubre cómo la vestimenta se convierte en cultura viva en manos de quien las crea.